Das geht nummer. Von mir wird jeder bedient. Die Vollbedienung. Nach Art des Hauses. Weiter. Wo bleibt man? Wo ist er? Ja, der meint, dass er mich austricksen kann, oder wie? Aber nicht mit mir, gell? Schalte sofort. Ich glaub mal, dass ich da uff muss. Wenn ich mich nicht täusch. See that? They've sealed the passageways. You're gonna have to do this the hard way. There are service hatches at either end of the skyway. You're gonna have to go up. Kein Problem, Kumpel. Ich steh auf den harten Weg. Ich bau's immer auf die harte Tour. Head back across the skyway. Allerdings sollt ich nicht abstürzen, gell? Das kann ein bisschen ungesund sein. Tät ich sagen. Mehr als ungesund. Be careful. Ja, Kumpel. It's pretty strong out there. Hat er schon mal was vom kugelsicheren Glas gehört? Ja, und jetzt? Wahrscheinlich. Oh. Ich speicher da mal. Es kann eventuell ein Unglück geben. Aber gescheit. Oh Gott. Und? Ja, gut. Ich war schon da, bevor ich unten war. Ja, muss ich da mit, ha? Oder da mit? Wer schreit da? Was? Ah, ich bin mir sicher, dass ich da mit muss. Bloß wie? Mit ein bisschen mehr Geduld. Try not to look down. Die Ungeduld treibt mich ins Verderben. Und in den Tod. Ah, ich seh schon, ganz schön luftig da rum. Oh Gott, komm ich da rauf? Ich hoff's einmal. Wenn nicht, dann recon There should be a hatch there. It'll drop you down into a backup lift. You can get to the surface from there. Ja, Moment, bin ja gleich unten. Und? Keiner da? Kein Begrüßungskommando. Da werd ich jetzt wahrscheinlich da weiter müssen. Ja, keiner da. Ja, sag einmal. Mag mich denn keiner begrüßen? Was ist denn das für ein Service? Oh. Boah. In der Arbeit verstorben. Kann schon mal vorkommen. Ja gut, das schaut aus wie ein Lift, gell? Und wahrscheinlich muss ich in den Lift. Wo sonst hin? So, mal, war das alles an Bewachung? War aber eine mickrige Bewachung, muss ich zugeben. Da kommt ja jeder Depp raus. Was hab ich? Granaten. Ja gut, Granaten bringen mir nix. Ich mein, ich hab keine Granatenwerfer. Oh Gott, wo werd's denn jetzt? Wo werd's denn jetzt hingehen? Oh, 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 es ruckelt. Komm, lass mich raus. Da krieg ich Platzangst. Wie schaut denn aus? Hab ich gespeichert. Oi, oi. Gottes Willen. Der Herr Predator ist ebenfalls anwesend. Wo ist er? What the hell is that? Something's on the roof. Holy shit! Dropship 1, pull up immediately. Dropship 1, report. Over. Ja, passen, gell? Ich geh mal obi. Wahrscheinlich muss ich da raus, oder? Hinaus in die Freiheit. Ah, ich seh schon. Die Mann, die lassen mich nicht raus. Ja, sag mal, gibt's eine bessere Bewaffnung, ha? Das wär mir nämlich ehrlich gesagt lieber. Ja, pass auf, ich schau mal da hinten. Ja, eine Sniper oder irgendwas. Oder kleiner Raketenwerfer. Haben wir sowas? Ich tät mal sagen, mit der Pistole triff ich's nicht aus der Entfernung. Da muss ich schon näher ani. Ja gut, da haben wir auch nix. Scheißdreck. Das heißt, Nahkampf. Oh, schau, da ist er. Gottes Willen. Auf jeden Fall hab ich einen Raketenwerfer. Oh, Himmel. Wer noch? Wer lebt denn noch? Ja, gut. So, meine Freunde, gibt's ein Gulasch. Ja, um Gottes Willen, was ist denn das? Willst du mich verarschen? Oh, der lädt noch. Oh, Scheiße, keine Raketen mehr, oder wie? Ja, war's das schon, oder wie? War das alles? Ja gut, das war scheinbar ein kleiner Bossfight. Aber ich hab ihn überlebt, gell? Er war nicht sonderlich schwer. Hey, Harrison, slow down. I've got a plan. Who the hell are you? Oh, crap. You're a girl? Shitty software. Well, hello there. Don't even start with me. What the hell is the Hive? Exactly what it sounds like. Is that where my team's headed? Looks that way. But why? Just get me into the tunnels. I have to warn them. The tunnels are sealed. There's no way in from here. All right. Then get me back to the POC. White team is there. I bet eight heavily armed Marines and a dropship can find a way inside. Okay. So why here? Seems like a funny place for an assemblyman's daughter to take a summer internship. My brother, he died while he was stationed here. Accidental death, according to the report. Eisenberg signed it himself. I'm sorry. My brother was a very meticulous man. He didn't make mistakes. Everybody makes mistakes. Maybe so. But he was murdered. I have proof. Is that what I'm carrying? Among other things. Kenji's research centered on genetic modification. Human genetics. They used convicts mainly. Pretty sick stuff. It's this place. It brings out the worst in you. I should have stopped him from ever coming here. Sometimes you just can't hold on tight enough. You okay? Huh? Oh, just remembering something.